Si bo ta sinti bela fe bon tin na di hasi mas Mega bo con radio grandi y pone pafo di cas Yega pone Richard Radio Yega pone Richard Radio Hala pega cu nos flow Yega pone Richard Radio Eyo wara wara wapa boso stay tune na Cool FM 98.9 pasobra e canal ki ta on fire. Pasa esaki ta ku, esaki ta ku, esaki ta ku Brian D. Esaki ta ku, esaki ta ku, esaki ta ku Brian D. Santo, siguiendo con más y lo cual de nos información e entrevista también. Então, ku Jurat den eh, studio para nos per conversar un poco riba lo cual ta TVG en caso que nan y el tremendo proyecto di Steps. Jurat, cuando vai? Bom siman, tu cos bom babo? Un feliz siman tambe na bo Brian y sigur na bo radio yentenan. Tremendo. Um, botei awe den studio pa un tremendo proyecto ku uh, bosan tin actualmente. Nos a conversa off the air, nos den mele un estilo di mane Censo di Salud, ban pone asina kinan. Contame un poco di e proyecto STEPS akinan. Si, exactamente. Mane bo dia ta mane un censo, pero e bia aki ta di salud. Anto nos a cuminsa cu esaki den luna di ma, des luna aki, dia sinku di maart el a cuminsa. Y e ta bay te ongeveer ni cu mitad di juni. Pasobra mester locual ta necesario ta pa nos reach 5120 persona pa participa na e STEPS, na e encuesta aki cu ta yama STEPS 2023. Pakiko ta yama steps? Pasobra ta konsisti di tres paso. E ta e ta un investigashon manera mi bisa nashonal i e e konsepto aki eigenlijk no ta konsepto ku nos a traha pero e ta un e ta un sistema ku ta ku nos a haya for di WHO, di World Health Organization, i ku nan ta usa kaba na diferente otro paisnan. Na momento ku nan kier sa den e kaso ke faktornan di risiko Riba un pais ku ker ku ta kondusí na malesanan no transmitibel, entre otro kanser, diabetes, preshon haltu. Dus e steps aki nos ta usando, nos lo wòrdu usá na 2006 kaba. Pero esei ya ta outdated, dus awor aki nos ta trobe hasi e steps pa nos por sa presis kiko ta biba den nos komunidat. Kiko ta e trendnan, kiko ta e E kustumbernan nobo ku a bini ku ta kondusiendo ku nos ta mira oumento den kasonan di malesanan no transmitibel. Tremendo. Básicamente e parti akinan ta importante pa nos por gather data tambe, pa lokual ta esnan ku mester hasi su dje, tin ku ta hasi lokual ta estudio médikonan tambe ku mester di e data i manera ku Juliette tambe a menshoná esaki no ta outdated Mirando e ultimo a ser asina na aña 2006. Ta bon pa nos por menciona un rato con esaki ta ser selecta, e ta gruponan cu ta ser predetermina? Sí, e e casnan, 5000, manera mi bisa 5120 cas lo wordo bishita. Esaki ta representa un tanto cantidad di e poblacion cu ta suppose di bay duna nos un bista di locual ta e situacion di e poblacion. Tambe e ta varia entre edad di diesocho pa 69 aña tambe. Entonces ora ei ku e data aki, ku e grupo aki nos ta bai tin un bista di lokual ta e gustumbernan, e gewontesnan, e manera di biba pa lokual ta salud, den bista di salud di nos komunidat. I hopi importante pa nos por pinpoint e risikonan. Esei nos ke haya, nos ke sa e risikonan ku ta kondusiendo ku ta kondusiendo kondusiendo awor pero tambe ku lo bai kondusí Den futuro na e malesanan no transmitibel aki. Tremendo. A menciona locual ta tres stap den esaki. Cua ta e tres stapnan pa cu e research? Si, e steps ta consisti di tres paso. Manera a bisa, nos ta cuminsa cu e persona, e ciudadano lo por haya bishita na su cas. E enquêteur, e enquêteur cu ta yega na su cas, e ta yega uniforma den su polo shirt blanco, e tin un ID cu nele, dus e ta identifica su mes cu el a bin pa haci steps. I e ta puntra ken kuantu persona ta biba den e kas aki i edatnan pa nan por randomly saka un persona ta den e hogar aki pa pa kontribuí na e steps. E promé kos, e promé paso di e steps ta un un enkuesta di diferente preguntanan. Preguntanan riba topiko di salud, salud físiko, salud mental, salud sosial, riba humamentu, riba alkohòl gebruik, kon hopi esaki ta, riba rekreashon. Dus Diferente pregunta riba e tópiko di e salud. Esei ta e promé stap uno. E stap dos ta enserá midimentu di di preshon, di haltu midi e haltura, midi e peso, midi e sintura i e heup. Ku esaki nan ta haya nan ta nan por saka e BMI di e persona. I e di tres paso ta ta un test di suku i kolesterol. E di tres test aki si no por wordo hasi na kas e momento ei, pasobra bo tin ku hasié na na yuna. Korekto, ok. Entonces e ora ei pa e di tres test e persona mester bai òf na Departamento di Salud Públiko mes ku ta unda ta ex laboratorio, mainta trempan pa tuma pa tuma e e e sanger pa chèk suku i kolesterol. Of e por bai tambe na Ibiza na San Nicolas. Ibiza na San Nicolas, Aha, ok. parti mainta. Ok. Pero nos ta tene cuenta toch cu hendenan grandi of hendenan cu no tin transporte, pa nan tambe e por ta cu nos por regla un un enfermero un of un enfermera cu por pasa e siguiente dia of riba un cita pa pa bai na e cas toch di hacié. Nos no tin hopi enfermera cu ta disponibel si, pero nos ta nos ta tene cuenta hendenan cu berdad berdad no tin manera pa yega. Tremendo, tremendo. Esei, esei ta nifiká ku básikamente lo por expect bishita na kas den e kaso ki nan pa ku e research ki nan ku ta ongoing desde dia sinku di mart, korekto? For di dia di sinku di mart nos ta kuminsá, te ku siman pasá nos tabata tin un sinku shen enkuesta hasí kaba. Wow. Dus e ora ei te ku fin, te ku mitad di yüni nos ta bai pa purba di logra haya e 5120 personanan aki. 5120. Esei ta lokual ta bira e kandidat ku tin mester tambe pa ku e e sondeo. E ta manera un senso di salud. Dus si nan bati na bo porta, asina aki nan ami ta bisa semper pa e ta importante pasobra e tipo di enkuestanan aki, e tipo di researchnan aki nan ta datanan ku nos mester di dje. Sea ta esnan ku ta hasi estudio mediko ta bai tin mester di dje despues, esnan ku ta bai Universidat di Aruba ta bai tin mester di dje despues. Dus ta datanan ku eigenlijk nos komo komunidat, ami ta wak bisa asina kinan tambe, ta nos responsabilidat pa por kontribuí pa asina kinan nos tin e datanan ku ta up to date. Sigur ku si, ta dor di e datanan aki, dor di e informashonnan aki, òf dor di e investigashonnan aki ku ku Departamento di Salud Públiko den e kaso aki òf otro otro departamentonan ta haya e e informashon di lokual ta biba den nos komunidat i ku nan por traha riba plannan di prevenshon. Hopi bia bo ta tene hende bisa si pero gobièrnu ta bin ku un plan òf bo sa nan ta papia di plan pero bo mester di e data pa bo por traha un plan. Entonces esei ta e idea aki. Minister di Salud Públiko ku ta Dangui Oduber tin un plan nashonal, un NCD plan ku ta te ku binti 30 i e plan ta pa prevení malesanan no transmitibel. Anto e steps ta. E forma pa haya e data pa por ehekutá e plan. Algo ku tambe ta den e plan ta e e humamentu. Nos sa ku humamentu ta trese malesanan kardiovaskular, problema di pulmon. Entonces p'esei a introdusí e lei di tabako ku ta parti di di e parti di e di e plan di NCD's. I p'esei awor aki manera mi a splika e steps aki ta hopi importante pa nos haya informashonnan presis kiko ta e gustumbernan den nos komunidat. Kiko ta e trigger pointsnan ku ta hasiendo ku nos ta na risiko di kontrae mas di e malesanan aki? Nos sa ku obesidat ta hopi halto, nos sa ku problemanan kardiovaskular ta hopi i ku ta kondusí na hendenan ku ku ta haya despues problemanan ku riñon, ki men tur esaki ta ongoing di un problematika ta keda bai ta bai pa otro, si. Korekto. No, wel, e ta hopi importante, Jurette. Danki pa asina kinan por a bin cerca nos tambe pa por educa e pueblo un poco tambe pa locual ta bira e proyecto kinan y manera cu nos haya bishita pa asina nan por contribui tambe na locual ta e data kinan. Jurette, mi ta laga espacio pa bo asina kinan por, ban pone asina, no invita, pero mas tanto pa concientisa tambe locual ta nos comunidad, manera cu nan haya bishita di locual ta e profesionalnan di DVG tambe pa nan por, ban pone asina kinan, forma parti di e tremendo proyecto kinan cu ta Sigur, p'esei mi ta e kinanan pa duna mas informacion y tambe pa encarecidamente pidi na comunidad cu si bo haya un persona di Steps na bo porta, contribui cu esaki. Nos tin personal di Departamento di Salud Publico mes ta forma parti di e ankateursnan. Nos a nos a traha hunto cu Centrale Bureau Statistiek cu tambe a duna un man dor di desde via nos su empleadonan cu tambe ta bezig ta ankateer. Dus e personanan ku ta ankater ta hendenan profeshonal. Dus e ora e supliká ta ban kontribuí ku steps pa forma ku pa di forma ku e instansianan konserní por haya data sufisiente pa nan por traha mas dirigí riba plannan di prevenshon. Tremendo. Danki Juliette, danki pa bishita nos atardi. Nos ta keda pendiente pa e resultadonan pa lokual ta e research akinan. Danki, danki na bo Brian, danki na bo radio oyente.